Club Junta, building The better Africa. DC kupitirira kukuyimirirani Amalawi mopanda mantha. Ndipo ena akhala akufunsa mafunso kuti, kodi a DC, ntchito yanu yotiyimirirayi mmene boma lasintha yathera pompo? Ndiye ndikumayankha molimba mtima kunena kuti ine ndidzakuyimirirani mopanda mantha, ndizapitirira osasintha, chifukwa ngati mavuto inu mukuonabe anthu akumuzi, palibepo chifukwa chokuti ine ndikayime pambali ndizikaonerera zofoyira, ayi. Mu nyengo imeneyi, nyengo imeneyi ya wajantoliro, nyengo imene ya MCP, ena amene alepheranso ngakhale ulo MP, amene agwa nawo ngakhale boma lawo, ndi nyengo yovuta kwambiri. Ndipo ndikupepeseni nonse amene mmapanga matama, ndikupepeseni nonse amene mmazitenga ngati ndinu maduli, kunena kuti nthawi ina Mulungu wosamamuseweresa, nthawi zina kumakhala bwino ndi anthu. Lero zakuvutanitu padakali pano, ena ndiye mukusambabe mankhwala, eh? Ndiye ulephereso munthu kuti unali uli ni nyanga mthumba mwako, ndiye ndikulepheranso uMP, ndiye bomaso ndikulandidwa. Hey, khope yako imakhala ngati yatupatu, kumaliona ngati zikoli palibe chimene chikuyenda, iye aliyense akuziwa za iwe. Ndi mmene zimakhalira. Timafunika tizikhala bwino ndi anthu, tizikhala bwino, tizikhala ochenjera pa zolankhula zathu, kutero kuyena apeza mavuto masiku akubwerawa. Ndiye muzinena kuti, "Ayi, witch hunting, witch hunting." Ayi, ili likhale phunziro kwa tonse. Zipani zonse za ndale, mukhale ndi phunziro lanu: osamazunza anthu, osamapanga matama. Ukakwera mumtengo usamanene kuti kulibeko mame, chifukwa siku lina mame uzakumana nazo. Lero ndili ndi nkhani zikuluzikulu zimene andituma Amalawi, kunena kuti pamene boma la DPP lalowa mboma, kapena chipani cha DPP chalowa mboma, anthu ali ndi ziyembekezo zambiri kuchokera ku boma limeneli, chifukwa atu anthu azunzika muzina lokuti anthu amenewo ndi Alomwe, muzina la abale awo. Anthu a DPP azunzika kopsa. Ena anachosedwa ntchito, ena anapangidwa nkhanza, ena anamangidwa. Choncho mapulogalamu ena ndionena kuti m'Malawi muno zinthu sizimayendamo bwino. Nthawi imeneja anthu ali ndi chiyembekezo kunena kuti DPP imene yalowa mbomamu, kukhala ma commission of inquiry osiyanasiyana ndi cholinga kuti tikonze zinthu mu dziko lino, komanso kuti zopusa zisapitirirabe kuchitika, zimenezi zithere pompa, anthu ena atengerepo phunziro. Koma mwina tisanapite kumeneko, ndafuna ndizuzule mchitidwe wa anthu ena amene adakapangirabe nkhanza achipani cha DPP. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti kuNtchisi kwaphedwa monitor, and pakufunikira kuti nkhani imeneyi ifufuzidwe msangamsanga, kunena kuti monitor wa DPP waphedwa kuNtchisi chifukwa chaona kuti chipani chawo cha MCP chalephera. Komanso kwa Msundwe, munthu winanso supporter anavala T-shirt yake ya DPP, wakhapidwa zuwa lili ng'a, anthu kumukhapa kumeneko, kutuluka magazi, munthu kutaya magazi, zamoyonso sizikuziwika. Izi tikufuna tinene pano kunena kuti dziko litonse amene ndife amodzi. Muno mulibemo kuti uyu ndi Nsena, mulibemo kuti uyu ndi Mulomwe, mulibemo kuti uyu ndi Mchewa, mulibemo kuti uyu ndi Muyawo, mulibemo Mtumbuka. Ndife iye timalimbikisa kuti maboma mukakhala kuti ndinu mukulamulira, chonde nkhani za nepotism muzizitaya, chifukwa ife tonse muno m'Malawi ndife amodzi. Palibe chifukwa chonena kuti muzikamuphera munthu, muzikamukhapira munthu ati chifukwa chokuti mwalephera, chipani chanu chalephera. Ndi uchisiru kwambiri. Lero ticheza kuja kumatchedwa ku MBC. MBC ndi institution yomvetsa chisoni kwambiri. MBC, Malawi Broadcasting Corporation, imene inakhazikitsidwa ndi Act of Parliament kuti azitha kuwulusa mawu, kuchita entertain ndi kuziwisa anthu, inasandukanonso pano personal property. And during the campaign yapitayi, MBC yaonesa unkhanza, yaonesa kuti sima professionals pamene amafika size yotukwana. Kumamutukwana ngakhale President Arthur Peter Mutharika. And MBC ikuyenera kuti muichite scrutinize, ikuyenera kuti ikonzedwe, chifukwa nkutheka kuti anthu amene amatukwanawa amatumidwa ndi anthu andale. Ine ngati ndikukumbukira, ngati mutu wanga sukundiphonyesa, munthu amene anakonzapo MBC ndikumagwira ntchito yake bwinobwino ndi Mayi Joyce Banda. Ndimati ndipemphe kunena kuti pamene inuyo wa DPP mwalowa, mukuyenera kuti muyipange MBC ija ikhale a stand alone, ikhale independent, chifukwa iwe ija sikuyenera kuti iziyimirira zipani. Mwina nkutheka kuti anthu aja ndi abwino, koma mwina system ndimene ikulakwika, kunena kuti MBC, every party that comes in amaitenga MBC ija kukhala yawo. Choncho zimene zachitika muzakazi, kunena kuti MBC kumaitenga ngati ndi ya MCP, osamayilola kuti izikagwira ntchito zina kapena kutumikira azipani zina, ndi gross violation of the law, because imene jayi imalipidwa ndi taxpayers' money. Inaliponso nthawi ina yake MBC inapasidwa wantamba chifukwa cha mchitidwe onyasa, onunkha wangati umenewo. Kumaona director wakumeneko kumapanga mapulogalamu otukwana ndikumamunyoza President Mutharika, kunena kuti azikagona ku State House, yeti nzachepo mposo wakushire Bus Lines amagona pa pologalamu yomweyo. Ndi uchisiru kwambiri. And apapa mukamachosedwa ntchito, musaone ngati pali wina chakupanga witch hunting. Inu ndinu makape kwambiri aku MBC, and zimenezi zimukuyenera kuti anzanu ena atengerepo phunziro. And ndikupempheni inu a DPP kapena boma limene lasankhidwa, no mercy. Onse amene amapanga mapulogalamu awo chisiru ku MBC akuyenera achosedwe. MBC ja should be freed from those guys amene onse, timu yawo yonse, kuchokera kwa director general, onse pakana ma reporters onse amene amapanga makamaka program ija yati ati timvese. Mmaziwa kuti pakana anthu amene aja anaguliridwa mfuti, onsetu anapasidwa mfuti kuzera ku Malawi Police. And that is why pakufunika investigation yayikulu kwambiri into serious allegations, into matters that would jeopardize the security of this country. Kunja kuno kuli anthu amene apasidwa mfuti, olo anyamata azikwanja jawo anapasidwa mfuti. Mfuti zimafikira pa airport, airport ya Lilongwe, ndikumapita straight ku State House. Mfuti ndikumagawana ngati akugawana maswiti. Ziwani kuti onse atimvese program aja amapanga timvese program anapasidwa mfuti kuchokera ku Chichiri ku polisi, anapasidwa alese mapisto ake, kumaliona ngati ziko lindilawo. Choncho ndikufuna investigation ichitike. Amalawi akufuna investigation ichitike kuja kumachedwa ku MBC, kuti chikuchitika ndi chiyani, makani amene aja akumapanga chifukwa chani, ndipo anthu amene aja achosedwe ntchito onse, mwapange transfer. Ena azipita ku Maromo, ena ku Mangochi, ena azipita ku Nthalire. Ndi makape amene ajawo kwambiri. And iweyo ukamunyoze Mutharika, mutu wako ukuuona ngati chigalagaza cha munthu womwalira. Iwe ndiwe kape kwambiri. Choncho nkhani ya ku MBC ikuyenera kuti ifufuzidwe bwino, mmenenso iti afufuziridwe apolisi ena, chifukwa apolisi anali nawonso mu gulu la anthu okhapa anthu. Namiwa ujayo anakhapidwanso ndi anthu ena amene anamukhapa aja. Three quarters ya iwo anali ochokera ku C Company, ku B Company, ku Area 3, ku Kasungu, komanso wa polisi wina amachokera ku Nkhata Bay, wamkulu kwambiri wa ku Nkhata Bay, anali nawo mu gulu lomenya anamiwa, kapena tingoti nawo gulu la anthu la zikwanje amene anali ati Little Monkeys. Gulu lawo limatchedwa little 16 Little Monkeys, amazitchula choncho. Ndipo anthu amene wawo akuyenera apasidwe chilango mofanana, mosanyengerera kuti ndi apolisi, because of their unprofessional conduct. Izi ndi zimene Amalawi akuyembekezera. Komanso Amalawi akuyembekezera kuti a DPP mukuyenera kuti mufufuze ripoti la COVID. Ndalama zinabedwa za nkhaninkhani nthawi ya MCP Tonse Alliance, kunabedwa ndalama za nkhaninkhani za COVID. Amalawiso ali ndi chidwi kuti aone kuti nkhani imeneyi mupita nayo pati. Nkhani ina ndi ya Chizuma. Chizuma inquiry ikwe, imene iso ni nkhani yofunikira kwambiri. Mzimayi amene uja anavulidwa, anatengedwa nyumba mwache asanavale ndikukamangidwa. Nkhani yokuti iyeyo amafuna angoyima pa chilungamo, ati chifukwa chokuti amafuna kummanga mwana wa president ndi mkazache, anakagwidwa Chizuma nthawi pakati pa usiku. Amalawi akuyembekezera zambiri. So mmene mwalowa mbomamo, osangofika kumagonamo. Mukuyenera kuti mugwire ntchito mopanda kuyang'ana wina aliyense, mopanda kuyang'ana kuti kapena uyu ni m'bale yace wa minister. Iyayi, onse amene apanga zinthu zonunkha, kaya ndi amu DPP, kaya ndi a MCP, kaya ndi amu UTM, UDF, aliyense must be brought to book. Even nkhani ya Sata anthu akuyiyembekeza kwambiri. Izitu, these are my expectations a Malawi, kunena kuti pamene Professor Arthur Peter Mutharika akudikiridwa kuti alumbirisidwe, zimene zini nkhani zikulu zikulu zimene zikuyenera kuti zisatiridwe. Even nkhani za ndalama za Malawi zimene zinabedwa ku butchery, anthu akuyenera aziwe kuti kodi analemba cheke chimenechi ndi ndani, anamutuma ndi ndani, analemba cheke cha ku pharmacy ndi ndani, anamutuma ndi ndani? Nanga nkhani ya Bridgin Foundation ili pati? Izimene zikuyenera kuti zifufuzidwe, pasapezekenso wina chokuti azikalandira ma kickbacks kuseri kuti ati amuchite shield wina wache, ayi, chifukwa padakali panopa pali manjanjawidi ena amene akupereka ndalama kwa akuluakulu ena amu DPP cholinga kuti ati azi, ati basi achite spare. Palitu anthu ena achi anangobadwa kuti iwo boma lina lililonse likabwera azikhalamo. Pali makape ena ake kuMulanje, ku anthu awiri akuMulanje akuChisituku amafuna azikhala mu boma lina lililonse, osapereka mpata kwa anthu amene wawa. Ngati ngati apalamula milandu, amangidwe, amangidwe basi. Olo ndili ineyo kuti mwandipeza kuti ndinapanga ma deal ena ake, kuti Amalawi atengerepo phunziro, ofunika kummanga. Ngati milandu yangaso iliyo kuti ili ku khoti ina ndi ina imene ya ma demo ijayo, ngati it is worth kuti ndimangidwe, ngati ndinalakwa, ndikuyenera ndimangidwe. No mercy, no mercy. And anthu akupempha kunena kuti ngakhale ku Anti-Corruption Bureau kukuyenera kukhale munthu wamphamvu kwambiri. And ndi mmene wayendesera Annabel Mtalimanja ujayo chisankho chapitachi, tinene kuno kumbali, amene ujayo ngati kuli kulandira mendulo ya ulemu, amene ujayo Justice Kachale akuyenera kulandira mendulo ya ulemu. Anthu amene ajawo ayendesa zisankho bwino. And amene iye Annabel Mtalimanjayi atakhala kuti mwina anthu ifeyo sitimakondera kumasankhana mitundu, ku ACB kunayenera kupite munthu ngati amene ujayo Annabel Mtalimanja. Akuoneka kuti ndi munthu wokonda dziko lache, wa serious kwambiri, amene angalikonze dziko lino kulipangisa kuti anthu asamabe, kumaba ndalama za boma, kumaba ndalama za Amalawi, kumangomangira nyumba zawo. Ndikuti tumufufuze malo mulilongo mumu abedwabedwa, amafika anyamata azikwanja aja kumapita kumakangokhapa anthu ma Area 10, ma Area 12, mu 43, kumangolanda maploti. Mukapita ku depot ku ya Lilongwe, mukapita ku Blantyre, mukapita ku Mzuzu, malo amangolanda. Ama ministers amanga kumene kumashopu kuje ni kumalangalanga uku, simungakhulupirireyi zimenezo zosasatira mapepala, kumangogawana malo. Nkhani ya Witika anthunso akuifuna kwambiri, kuti lipoti la Witika liziwike. Kodi Witika anamwalira bwanji? Anamupha Witika ndi ndani? Anthu akuzifuna zimenezozo. Fuel scarcity, kodi popeza paja boma limapanga linalipira ndalama ati ku Omani, linalipira ndalama za nkhaninkhani, kodi fuel ameneja ali kuti pakana leroli? Anthu akumfuna aziwe zimenezozo. So don't be sleeping there. Mukuyenera mupange the needful mmene mwalowa mbomamo, chifukwa mboma ndiye mwawonongeka kwambiri. Pakuyenera papangidwe kafukufuku, anthu alandidwe zinthu zawo. And izizi pakuyenera pakhale special court, chifukwa milandu yakatangale muno Malawi imangoti abasi bero atizalowabe, ayi ayi, tizalowa adijani, tizalowabe, zaka zikumangopita. Kuli mafairo, mafairo, mafairo a milandu yakatangale, koma simata. Koma milandu ya anthu osauka ndiye basi, one week munthu mwammangisa, iyayi, 2 weeks milandu yatha. Pomwe ya anthu andale amene aba ndalama zambiri, amene wa milandu yawo simata. Komanso mufufuze magalimoto aja a Cashgate. Pakali panopa anyamata ngakhale azikwanja ali ndi magalimoto amaja amapasana. Kodi tu inafika tu, inafikapo tu sipano tu mboma mukumakhala ngati kapena tu ndi nyumba mwache mwa munthutu. Even olo ku State House ukuamuukira president wawo ndi chief of staff, pakana kumenyedwa zulo kumene koko anyamata akangotenga ndi zinyawu zomwe. Munthu ukuku ni makanja, koma ulendo basi kukakhalaso ku State House. Ayi, koma awere dziko lidapweka kobasi. So Amalawi ali ndi chiyembekezo kwambiri mu boma limene lili, kunena kuti kusakhale ngakhale executive arrogance, kusakhale quota system, kusakhale china chilichonse. M'Malawi munomu pasapezeke kuti awawa ati ndi akumpoto ndi osafunika, awa ndi akumwera ofunikira, awa ndi aku Eastern Region osafunikira, iya. Komanso chikhalidwe china chimene mukuyenera kuti muchiteteze kwambiri ndi kususuka kwa mafumu ena. Pali mafumu ena anafika saizi yomapanga ndale, kumapanga ndale, kumaonekera kuti mfumuyu akupanga ndale. Zimene zizi mukuyenera kuti muzikonze. Palibepo zokuti ati wina chazikanena kuti aye, ine panopa ndikusakidwa sakidwa, ine ndimadedwa, iyayi. Zinthu zimene munazala ndi zimene muti mukolole. Andi kwa aliyense amene akudziwa kuti ali ndi katundu wa boma, ma ministers paja mmasintha ma number plate amagalimoto, mupite mukabwezeretu. Amene ali ndi illegal firearm akabwezeretu, chifukwa sitikufuna zachibwana. Amalawi sakufuna zachibwana. Chilungamo chiziwike kuti kodi ndalama za COVID zidapita kuti? Kodi Sattar zikuyenda bwanji? Nanga Chizuma zikuyenda bwanji? Nanga imfa ya Chilima ikuyenda bwanji? Chifukwa ndi zimene anthu akuyembekezera. Sitingalole ife anthu 8 akangomwalira, kungomwalira basi basi, zikangothera momo, chifukwa tu ngati kunali kutha kwa boma limatha siku limene lijalo, mmene anamwalira Chilima mujamo. Koma Amalawi ife ndife amantha koopsa. Amalawi timangolankhula, koma kuti tipite pa nsewu ayi. So palibepo zogona, palibepo zamese ayi. Pakali panopa pali zinthu zifufuzidwe ku polisi, kufufuzidwe. Even ineyo, ine abale anga aine azunzika kwambiri, ene anachosedwa ntchito chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Zimene zizi mukuyenera muziziwe, zimandipweteka kwambiri kuti ntchito imene ine ndimagwira isamakhuze abale anga ya. Abale anga azunzika kopsa. Ena anachosedwa ntchito ku education, ena anayimisa, anachosedwa chosedwa ma transfer ndi ku police, ma transfers, chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Munomo anthu tisamasankhanemo mitundu. Ine ngati ndikulankhula, ndikulankhula ngatinso ndine Malawi, ndipo ndi zimene ndikulankhula zini ndizotetezanso Amalawi, osamatizunzira abale athu ya. Choncho list ya anthu onse apolisi amene apanga nkhanza ikuyenera kuti ituluke, anthu amene walandire ma punishment, chifukwa zikachitika choncho ena azatengerapo phunziro. Bon Kalindo, the DC, ine amene ndimangoyima pa chilungamo. Izi ndikunena ndi chilungamo chenicheni. Komanso Amalawi akufuna kunena kuti onse amene amabera ma Burundi, ma Rwandese amene onse, they must be brought to book, chifukwa ngati kuli anthu ena amene azunzika Malawi muno, amene anabwera kudzasintha economy ya dziko lino, ndeni ma Burundi ndi ma Rwandese, koma apangidwa nkhanza kopsa. Ripoti limene anthuso akulifuna. From Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Tsatsani Southern malonda anu Africa. pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Crab Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.